Faʻaroʻo, e puta teie ʻo tei pāpaʻihia e Ani Saussez, tāhōhoʻahia e Matea Tavitrak, e neneʻihia e te pū CRDP nō Pōrīnetia Farāni. ʻA faʻaroʻo maitaʻi i te mau faʻaararaʻa a teie taʻata pāpaʻi. ʻA faʻaroʻo. ʻEita ʻo Māmā e hinaʻaro ʻia haʻuti ʻoe i roto i te fare toa. ʻA faʻaroʻo. ʻEita ʻo Pāpā e hinaʻaro ʻia tāviriviri ʻoe i roto i te repo. ʻA faʻaroʻo. E hinaʻaro ʻo Māmā ʻia faʻaea noa ʻoe i pīhaʻi iho iāna, ʻia ʻore ʻoe ʻia moʻe. ʻA faʻaroʻo. Tē hiohio nei ʻo Pāpā i roto i te ʻāua, ʻa pīpī noa ai te tiare. ʻA faʻaroʻo. Te haʻapiʻiraʻa ʻo Pāpā iā ʻoe i te iʻoa o te mau rāʻau ʻe i te hōhoʻa o te mau ata. ʻA faʻaroʻo. Tē ʻāpeʻe nei ʻo Pāpā iā ʻoe i te fare haʻapiʻiraʻa, mā te tāpeʻa maitaʻi i tō ʻoe rima. ʻA faʻaroʻo. Tē parau atu nei ʻo Pāpā, ʻa rave maitaʻi i te ʻohipa. ʻA faʻaroʻo. ʻIte ʻata ā Māmā ʻia paho anaʻe i roto i te fare tūtū. ʻIa faʻatiʻa ʻo Pāpā i te tahi ʻāʻamu ʻārearea. ʻA faʻaroʻo. Tē faʻatiʻa ra ʻo Māmā i te tahi mau ʻāʻai nehenehe, hau ʻa taʻoto atu ai. ʻA faʻaroʻo. I te reo haruru o Pāpā ʻia tamaʻi iā ʻoe, ʻia ʻore ʻoe e hinaʻaro e taʻoto. ʻA faʻaroʻo iā Māmā ʻe iā Pāpā. E noaʻa ia te paʻari. ʻA ʻimi mai i te mea tano. I roto i teie ʻāʻamu, e faʻaroʻo teie tamaiti i te manu, te metua, te ʻupaʻupa. Piti te mea tano. Inaha, i roto i teie ʻāʻamu, ʻia faʻaroʻo te tamaiti i tōna metua, tōna pāpā, ʻe tōna māmā. ʻA māʻiti i te taʻo tano. I roto i teie ʻāʻamu, e aha te huru o teie tamaiti? Mea faʻaroʻo, ʻaore rā, mea haʻuti? Mea haʻuti te tamaiti o teie ʻāʻamu. E horohoro haere noa i roto i te fare toa, e tāviriviri nā raro, ʻeita e faʻaea i pīhaʻi iho i tōna māmā, ʻia ʻore ʻia moʻe, ʻeita atoʻa e hinaʻaro e taʻoto. ʻIa faʻaroʻo anaʻe te tamariʻi i tōna nā metua, e parauhia, e mea faʻaroʻo ʻoia. E mai te peu ē, ʻeita ʻoia e faʻaroʻo, mea nāfea ia ʻia parau? Faʻaroʻo ʻore ia te parau. Nō te aha te mau tamariʻi e faʻaroʻo ai i tō rātou mau metua? Tē vai atu ā te tahi mau puta nō te pū CRDP, ʻo tē faʻahiti ra i te parau nō te metua ʻe te tamariʻi. E māmā, ʻa parau mai na. ʻA ʻimi na. E ʻo vai te tāpuni ra? Te mau ʻapi parau iti. ʻIore iti ē. E pāpā, tei hea ʻoe? Te hiromana. Terā ia te ʻāʻamu, ʻA faʻaroʻo, pāpaʻihia e Ani Saussay, tāhōhoʻahia e Mateata Vitrac, neneʻihia e te pū CRDP nō Pōrīnetia Farāni.